urabizi akarere nkomokamo ni Musanze, ariko imibereho yanjye ikomeje kumbera inshoberamahanga. Si ikibazo n'umuryango wanjye cyangwa ikibazo ni njyewe, ariko nanjye nitekerejeho mbona ndi mu mafuti. Mukurikira iki gice. Uba muzima ku izina ry'Imana. Ahantu hose urumwa. Papa yanyibye isa. Njye ni rusange ndi ntuza. Ntiwayibye se? Njye narayibye. Papa reka umbwira ukomeza n'ibintu usibye uwera nabibwiye na pasteur twahuye amanitse akaboko nkabika inka y'imwaka ninde wundi nabibwiye. Papa Rusana ntabwo wazumva. Rusaga n'umubyeyi mugenzi wawe. Umubyeyi mugenzi wanjye se nk'umubyeyi nyabaki. Papa nase ntago yitwaye. Ubundi reka nkubaze. Ndamutse nanayitwaye nkayikura ku mukobwa wanjye nkayizana hanga. So kwihindurira aho yabira. Hari ubwo mba nayibye nayijyanye kunuza ku ruhande. Warayibye kuko ngiye nakwirutseho ngo usaba papa wa mayisaha yanjye ukinaga ibicu ngo nawe wabonye ntuzi no kubara isaha. Sibyo? Urangije urayigurisha. Mbese uracyamye ko ndumujura ko ninde muntu wagwaye gihamye ko cyuko nayigurishije. Mu gihe wayigurishije pasteur. Warayimufatanye? Narayimufatanye nyine yajyamye sarya. Narayimwatse ngiye sinayi kugenda nayise. Uwo ni wo mujura nyawe rero ntuzongera kuba ngo ngiye njyamanze. Mujura no watwaye ikintu atagisabye n'uwo yagihaye. Abizi neza ko yakibye. Ubwo bwaba ari ubujura kaje. Ariko nzi neza ko ntibye. Nje narihaye kuko n'umuryango wawe. Sibyo? Nihabina. Sako mbona muri gushyoshyana kandi na mahoro. Na mahoro. Bashyoshyana nso wasanze ari urimo kurira hanga. Ahubwo se rasta bakuzanya hano muri rugo gukora iki? Singushakanga. Babarira. Ye nanje ngo tuganire. Nganire nawe nibyo wankoreye. Nibyo wankoreye. Nyine. Ndavuze nibyo wankoreye ngiganire nawe. Papa umuntu azanye umushyitsi utangiye gukira wakitonze. Ubwo ibyo yankoreye. Yagiye yarambeshye ngo agiye kuzaniranga muntu. Arangije ngo ucira aho ngaho inzoga. Ndazi gotomera ngo iki. Barangije benda kumfatira. Ndavuze ngo mbira mu rugo. Nyine amakosa nayemera. Niyo mpamvu ubona nanjye nk'umuntu w'umugabo nzinutse ngo tuganire ducoce ibyo bibazo byose ngo tubikemure. Wowe sura umwana wanjye. Injiramo hano. Ako ko mbona ntaco wibwira. Uransuzugura injira hariya. Utangiye kunyiyaka. Rasta mvuze induru. Oya wivuze induru rwose. Njya ku kagari. Oya rwose umva nyine niyo mpamvu nje hano ngo tuganire. Changa. Uyu ni umukobwa wawe. Wamujyanye wowe. Nose papa kumufungiranye. Bigutwaye iki? Unosi byo bari baje kukubwira. Nafungiye kwa se. Bigutwaye iki? Byo bambwira iki? Rasta. Inzira yakuzanye ntago yibuka. Reka nkubwire. Inzira yakuzanye ntago yibuka. Reka nkubwire muze. Kandi wa mugabo we reka nkubwire. Kandi ntega amatwi nk'umuntu w'umugabo. Uguza amateka. Jewe wenda ibyo ngiye kukubwira maze iminsi mbitekereza ariko wenda igihebuje ni byabaye turi kumwe nyinge nawe ejo. Nk'umuntu w'umugabo rwose naryamye mbure bitutse. Naraguhemukiye. Niyo mpamvu rwose nari nzindukiye hanga ngo ngewe nze tuganire ikiru cyose uri bunshi. Ditayari kukiguha. Uzi n'ikindi uza amateka ngiye kwandika. Iki? Ibyo yankore ntago nabikubwiye. Uza amateka ngiye kwandika hanga. Sibyo? Amateka ngiye kwandika. Nibwo bwa mbere ngiye gukubita iki? Umurasta muri no mudugudu. Uze papa ni ingumi ni nkonje. Iyi ni iki ugiye gukora? Ndavuze ngo urambira hanga cyangwa nagumvira hanga. Bakubwiza ukuri. Ntago nava hano tutaganiriye rwose. Ntago nava hano tutaganiriye. Ngiye n'ikiru cyose unje. Ditayari kukiguha. None ze Maritse utoruje hanga kundeba rero nguje nkubwira indirimbo kubera ko mfite umukobwa nzashingira muri no misi. Umukobwa niwe uzamushingira? No wanje ariko ndashaka kugira ngo wowe ubwawe uzi gucuranga. Nzatera indirimbo wicurange nibuze nabo bazabyara bazayumva. Ariko uzanyishyura ntago njya nkorera urwagwa nkawe. Bazamangahe? Uzanyishyura bazaguha wese uzayama. Kwasiko ntibakwaga. Ayo bazangwa tuzayasangira ariko bijemo n'abandi bazabyumva. Okay. Ngaho none iyo ndirimbo iyi ndirimbo nayimbere numva yari.
kandi nta nubwo wari uzi iyo ariyo. ntuzi ndayizi kandi ari waje kuyimbwira. Reka nyikubwire. Kandi igendeye no ku bakobwa kubahana. Uyikurikira ko igomba kugendana n'incurango. Iyi gitari rero yagize akabazo muri iyi minsi. Urabona uyu murya wacitseho ahangaha ntabwo ndajya kwiregera neza. Ako uzabikoresha wa munsi ni kandi nkubwira ngo ubu ngubu ugiye kuyisigira wiririmbye. Urumva? Nimara gukoresha gitari nze kuyishyira mu manota hameje tuzongera duhore turirimbe neza. Aha. Kanyikubwire rero. Izadufasha mu bukwe bwacu, izakebura n'umukwe n'umukazi shyiramo indirimbo tukanyishiremo. Yankumiye kwa mwenero badukaye bajenye iti ese mama umukobwa abona umugabo bigenze biteya. Nyina araseka cyane amusubiza ariko ati mwana wanjye uracyari mutoya tegereza iminsi ni mike. Yari yamubwiye umukobwa atashida ibya nyina bati nabisuzuguye. Jugujugu ni Kigali urukushyira mu matwi. Ndimo ndabyumva niyo mpamvu wabonye nacecetse rwose. Yego. Are ukuzana bivuga. Ageze jugujugu. Yageze jugujugu sigeze Kigali. Reba ibyo milimetero ko biba hano kujya Kigali maka. Yihorera n'agasore. Umuntu yakwita akanyamugi kuba manzu ushaka kuyimenya. Ubwo se nakaye nako mu biryo go. Nakinyamirambo. Kaba nako mugatenga kaba iyo nyamirambo uvuga. Ubwo ninga twaturara ubona simbizi ariko ari uturara twifata neza ukajya ngo twatujamo twamafuti ukajya ngo ni ba ministeri kandi yagukanga na miliyoni ufite bayijana turahari twe duhungu ndatuzi Kigali barahari bakinaga n'imikaritiyo hiye komeza rero abo Kigali bitubihoreye ubwo ngo niwe yashatse nyabuze komeza hashize igihe umukobwa yigira imahanga si umukobwa wanje yagiye asize igihe umukobwa wanje yigira imahanga. Ukunyumva rero ndakumva wamutunga kaja umwohereza mu bintu we. Uravuga wamutunga umukobwa yagiye gushaka. Ese akohereza umusore ati kwitamika ndabizi. Umukobwa yakwandika urwandiko niba bigenda neza ati byose ni munange cyangwa ngo ni sawa sawa. Yakohereza niba bigenda neza ati byose ni sawa sawa. Uwa gatatu umukobwa arahindukira asanga urukundo rwarahindutsemo ubugome n'ibinyoma mama we. None se Mariseka mbanze nkubaze aho urangirije niwe ngiye gukubariza. Uyu mukobwa wawe kowe azaba yashingiwe yakowe uko bwagenze neza kugiye kumuraga umurage mubisi. None se agiye kujya imahanga nukugira ngo atazaba nkawe kuko weho nuba nkuriye ntacyo uzamumariye iwanje ubwo bukobwa buzameze neza. Ese urashaka kumugira inama umubyarira gatatu kandi umubyaraguze gatandatu karindwi 10 agaruke bite. Ariko ntago ari umukobwa wawe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam alaykum. Alhamdulillah rabbil alamin. Habari za masiku. Uyu yitwa Mariwa. Uyu. Uraho. Wewe mzee, wewe urava ngende inyana yimbwa nasoni. None si kuba inyana yimbwa. None utabaye inyana yimbwa. Waneguye umuntu ushaka kumwicisha kandi ari. Ese ni Mariwa wabivuze? Yabivuze atutsi no hepfo. Avuga mbwira mugenzi we. Utuye umuntu ni inyana yimbwa. Ni inyana yimbwa kuko yavuze ibintu bidasobanutse. Mariwa urumva atakubwiye kuri kwese. Ariko perso. Baratone Mariwa. Uko nakwica. Icari Marse icari. Ndakurimbura. Ariko nje nawe Gumamo. Papa nawe ibintu. Ariko umukobwa wanjye ndamukunda. Wakunda kundana n'imere. Hamukunda se umukunda iki? Ndamukunda umwana wawe rwose. Akoshe nabyariye umudugudu. Ku buryo wambwira ngo biki n'ibiki. Wewe rwose warakuze no kubyara abakobwa beza. Icyambere cyo nkubwiye, umva nyine nkubwire, icyambere cyo nkubwire. Wa papuye nde? Si Kazungu. Nanjye uranyiba. We ndavuze ngo gumamo. Wa papuye Kazungu. Unanjye uramunyiba. Ubu ushaka umva nakujyana ku kagaruka kandi ugaca. Wewe ntabwo nakwibye. Niyo mpamvu naje kukura nk'umugabo ngo tuganire. Utaranye by'umwe mu Nawe Kazungu we mwihorere. Ntabwo uzi ukuntu yaramufashe nabi. Ngufungura iki? Wamfungura iki? Ndavuze ngo we. Ceceka ntagucacira amahunga. Uretse nkubwire gatoya. Icyambere cyo. Rasta ndamukunda. Rasta n'umugabo wanje. Umva uko byagenda kose. Sinzi uko
Wiki? Wumvise agasuzuma. Fungura. Muze nanjye umwana wawe ndamukunda rero. Gakundana n'imiri. Nibyanjye nanje subije. Wabyishubije. Oya rwose. Niyo mpamvu naje rwose nk'umubyeyi. Kandi nakubwiye kandi urabizi ko abana bakoze. Nakubwiye ngo umuntu utararya ingumi zanjamanze. Urabizi ko abana bo rwose bakoze. Umuntu utararya ingumi zanjamanze. Rwose ngewe naje nk'umubyeyi nikubise imbere yawe rwose. Cinkuni zamba rwose kuganira. Ziba gato tumwe. Ugize Imana baramuzanye ngo muvugane bamumaranye igihe kingana gute se? Okay. Kuko reka nge nkubwize ukuri muze. Iyo nshaka ubu nari kugenda rwose nkamugumisha mu rugo nkatera hagati mu ryinyo nkituriza. Ntitunahure rwose twajya tuzahura nkanagukweba. Ariko kubera ko ngiye nshaka ko ibintu binyura mu nzira nziza ntwara umwana ababyeyi be babizi. Niyo mpamvu rwose mbanza hano ngo tuganire ibintu tubifatire umwanzuro tubishyire ku murongo. Kuko rwose uriya mwana sinakubwiye ukuntu Kazungu amufataga nabi bikambabaza. Ngiye kubera ukuntu namukundaga rwose nanga kwihangana. Rwose winanshinze amakosa ngo naramupapura. Nyine warangije. Kazungu warangije. Urumva nta kintu navugane nawe ngaha. Shaka ahantu ugenda unyicaze nk'umusaza. Uzi ko yabyaye abakobwa beza kandi wivunika rwose. Wivunika. Wagira ngo warundi mu ntekerezo. Niko nabiteguye tugende twicara ahantu tuganire ibintu byose tubishyire ku murongo rwose. Ibintu bive mu nzira dore bimaze igihe turi muri bwe nta mwanzuro dufata. Rwose ndashaka ko dufata umwanzuro w'abantu b'abagabo. Tugende. Asta rero ngiye harutunangiye harutundi kwirukamo. Ubwo muraza kumbwira ibyavuye mu mwanzuro sibyo? Ibyo bisubiza aho bikuye. Ngiye mu bantu nari nizeye ko tuba turi kumwe n'icyo kiganiro akagikurikira. Nk'umugabo uzabo hari wo kubihamya. Ni wowe rero rwose gahunda wari urimo ihangano zisubike ndakwinginze mu mwanya muto. Nimba muramu wavuze ngo aragushaka. Tugende. Papa mfite utuntu two. We urashaka ko nkura inzoga mu muhogo wowe? Urashaka ko nkura inzoga mu muhogo? Okay. Basi reka tugende iminota mikeya. Turebe ko we nta kibazo tugende. Nose papa uragenda utazanye ivona. Sheri umva. Uratangira kumwita Sheri. Byibura ngeze ku icupa rya kangahe? Ibyo ngibyo buretse. Fungurira ivona. Ndamwita Sheri ugeze ku icupa ushaka umaze gushira inyota rwose. Nawe urabisobanura. Ako kaboko kankari. Nta kibazo. Ahundi. Ivo. Ingufurira aho ngaho. Hangase ko urugo rw'umwami rubaruko. Ariko ni papa rusaro. Inyene ngo nereta papa. Wewe ntago ari inyene yimbwa ni Marcel. Marcel gani? Urumva afite ubu ntago ntuzi afite ubukwe. Maneno yenu. Nyinyi. Mutani koma. Banani. We kwanza ni wanzie kwako. Mba nkubwire papa. Uri wanze kwa nani? Ikintu kinzanye hano ndakwiyamye. Na mimi unikome unikamwanzike. Unanisikia? Unikome tena unikomanzike. We. Usinichejeshe. Mimi niko kama jiwe. Nje ndimeze nk'ibuye ryo kuzuba. Nikupige. Unipige. Nikupige. Mimi nipige. Ariko mbere kamaze parasa. Wowe na njama zirutse. Mimi sitaki muniende mnaniongea. Mnanisema barabara zote. Munitapike kama hivi. Tukutapike sio uri virutsi. Munitapike mimi. Kani marewa. Munitapike. Urashaka kunyicira akazi. Munitapike kazi gani? Marcel yaranzaniye akazi. Urumva? Munza muri imbere mu mucurangire anyiyera amafaranga. Cyane nanyana imbere ngana akazi gani warana. Ntabwo ari nyane ahemvuze n'amafaranga ndabyibutse. Marewa. Shiranga unyishyura. Nini? Shiranga. Uko na deni yako? Ntabwo Kazungu yakwishyuye. Yaramaze. Njyama nzindutse mu 1500 akwishyuye ngo 300. Shiranga. Wowe barakorese. Birandeba nyine. Birakorese kwengana nini? Ndakupiga wewe. Wewe. Ariko nzagusubiza intoki.
winunga intoki Zagusubiza indera. ahubwo niba utazi noneho Zagusubiza burya indera. umva Utaruta indera pare. ngenda cyangwa ubwiye ngo umuntu Usini zoe Mare narakize. Wakize swakize byahe. Mare Warakize. ndashaka kugira ngo Wakize nkore bwahe. ubwawe nzabupfura. Ndakupiga. Usirikange. Ndakupiga. Ntabwo nkangitse. Usini zoe. Ntabwo nkangitse. Usini zoe. Ntabwo nkangitse. Mi. Nawe usini zoe. Ndakupiga. Usini zoe. Wewe ni duhura wowe. Ni duhura nawe. Wewe wakaze. Bipe shaka zo. Mutambuke bana, mutambukanishe ishema nisheje mo. Azubiriwe. Arakererwa bose. Uriya kazuba. Akazunguza umunwa mu mako. Ndakusho. Ndaguhaye. Wewe amuza kumuita na wewe. Kimure. Ningufata wewe. Ningukamata mu barabara. Ibyo wari. Ningukamata wewe. Nitakupiga. Umva. Ndamumena. Ngoja nitakuonesha wewe. Ndishirana. Papa Rusi. Kuruki. Okoza yanyane gushaka. Arusha kurugi rwanje. Ndamumena. Amena. Ishirana. Iki. Suri uvuye. Subirayo. Yari uzakoze. Buriya ngiye rero n'ubutazi. Urumva? Uragafatanya nubwo dushibaraga. Urahungiramo. Ndakura nka batatu. Ingoni 40. Marewa, narwanye n'abagabo 10. Usigaye wanyuma arahunga sha. Ariko ngiye bure n'ugutazi. Icari. Turabe byacu. Mbere kire abantu. Uyu muntu umwicanyi biti. Mbere kire. Umuntu we. Umugo ntamurangiza ariko. Oya. Witonde. Bagufunga. Impamvu zitondamo. Ejo atazakwitwaraho nabi. Ngiye ndakoze. Ngenza muteza abandi basaza nk'abane. Nase arimo. Maze mbicaza hantu. Kandi wa mugani buriya ngo se ntago bavuga rumwe. Umva ise ni mu wanyu wanje. Ariko twaye ntacyo tugenda. Udo inzara bazikuyemo. Shira mugabo usko mukubise urushyi nkumva mfite iso. Do bar kodi. Asena mukaya. Stera. Hey!